Ako mam Dios ispuan masan iltazi. Inal pashving sam lolon ving dayo. Tango bilong ambiu sam yal kohta kaneli sial toni. Sial ving das lolonel tas kuteh kohta kaneli. 40 vinak ish agis nayus y espíritu Dios tas yuteh nakebs tsibankani. Yik tashish eljich masan to ishlahvi 1500 sabilish eki ange ha ish lolon komam Dios. As lolonel isbablah tsipchah tahun sangum chulbil. Asho tignaik ahun sang lolonel chi hun ngeyah kandachang Biblia yik Dios. Sial kotiab ishal Dios dayong sial antayong tote shahanong yuhbing. Atasol kaptik aton yab ishal komam Dios. Ada yich manila Dios ispuan sachang yet lumlum. Mantalas solal yahun mundo tikta, malas tas aitai ki golinak masan il dayibanga. Ang y espíritu Dios sek dayibanga chi isyalan Dios ishtik. Ayukap sakil kinal ishtabian isakbi. Isyilan ni tobaj ispohan sakil kinal chi dakigal kinal. Asakil kinal chi kualil ispieh kani. Ashuk igal kinal chi tagwalil. Ishta ish asakwi hun babelku. Ayo kap hunok tas at hengan dayol yibang inaltik yiks pohan snangala askan dayalang yed askan dayibang chamakang ish ahkana ahun ish at hengan chi sachang isbih kani ishta ish asakwi chabil kual ishyalan shi Dios ishtik small behokas ay dayalang sachang hun shong ahkana yiks cheklah kan stakingal aton lumlum. Ashwa ismol bespachi mar isbih kani tewach ish yilan Dios. Ishyalan shi ishtik pago kabang angkul tag yedang ayin atil yet tetes yak sat ichaying til ato sialatas makangil ishilani tewach ish ahi. Ishta ish akwi yoshil kual. Ishyalan shibing ayokap hunsang luz da satchang yiksyak an yok da satlum. Yik choshan kualil takwalil hun uhal yet hun hunabil. Ispoan Dios chapni baklus ahun niban siak yok kualil asho hun ken yok siak yok takwalil. Ispoan pashken kanalbing. Isyak an hun sang lus chi ta satchang yik siak an yok ta satlum tik. Isyilan bing tewat ish ahi ishtesh as akwish changil kual. Isyalan si Dios ishtik pitso kap no tayola no schengwi no nibak no ay tayola mar masanil no ay tayola chi ishilan bing tewach ish ahi ishyak an siashil tayibang no ishyalan ishtik yune heukas ano sekol ki spisul no ishta ish akwi yoil kual ishlah bichi ishyalan Dios ishtik pitso kap masanil makangil no da satlum tik no mol betzal no kultakil no tsenger no da satlum ichachish ahi ishilan bing tewach ishyalan shi Dios ishtik kopo anima ichongtik alum pokok ishyak la bex poani asho yik ispuch tayol sngi ichachish spitz viving babel anima icha Dios ish ahi yuto ais pensar sials na antas kule Adán spieh kan vingvinak chi Dios Eva spieh kan ishu vinget beyumchi ishyalan pas Dios ishtik Abing vinak olyakte kan smams nun yik hunshong ehnivan iltzahkan yet ishyet beyum. Abing Adán yet ish Eva chi malas pichu lep chavangil pal tamashkish vie ay hun. Ishilanos Dios masan iltas ispochi tewach ish ahi ishta ish akwi svakil kual. Ish pohi kan sachang yet lumlum ish yikspa masan iltas ispochi. Ashut ayukil kual ish ochvan smun la Dios Ishik an el hunk uchi yike yahi yuxwach ilok heb anima. Ishyave pashun ab ente Dios da eden ishyak an kimas an il tetewach ilhi wa satesiaka wa tslohi ad askalte ab ente chi ay hun tetzagan kinal
Asho junte tzagan konan el tasba y tas chuk. Asho Jehová Dios ish agan och vinak da edenchi. Yix mun la ving yet tangwani ish yalan da ving ichatik. Siala lo ansat te tix masanil. Asho te tzagan ohtaka el tasba y tas chuk mangalote. Tato la lote valyel o la chamok. Ish choshan Dios tote shahan ving Adán yet ish Eva chiyu. Yuchi ish yak masanil tas ochuhe yik wach te tzalah kolal yahe. Ishkan dayol skabeb sna antas tak skule. Sgana Dios tos chosheleb to ayel kochubin ayol sate. Yuskana bahan humpitan shek nabil ishyal tae. Aton da bah ishyal vin to mashyal slo ante. Abin Adán yedish Eva sial yagan tzalah boxkoleb yets masan il tas ay daeden. Tas nib hebs tzalah kolal yahepta. Yo valil skana bahepta sial vin. Smohton salaheb yutos yak Dios kinale libres kula neptas na. Wachom libres na neptas kule pal tatatoman wachok tas kule he mala habok swach il tas olschae. Ayik mantaxpoeb anima Dios ispuan hunsang eb angelish agis derecho ebs na antas kules. Gana Dios ton evangel kochubin da sate. Icha paschida eb anima niva no kabiel kochubin da sate. Mas nangaleb angel Ishkana bahan Dios, yagumal servil vin yahe, skolva pashep taib anima, pal ta aye, ishkulan chukal. Ispati kan els vach kolal Diose, ish ot aneb yuh Lucifer, aton hun angel te vajilhi, yuto ishik changsba, yuchi ish ihi el da yopisio ta bahais despacho comam Dios, yuchi ish hulhi el da sachang. Ish och kolal da Dios, isnan ichatik. Olvago chin despacho da yiban en canal lahan olin ángel coch icha Dios teni evangel cochi a Lucifer chi iskeshchaspi iskuch diablo mas Satanás sganas yals bae animatai paltan Dios pascal copa a Satanás ya musan satil anima ay bas yagos ba ángelo comam Dios palta yesvin a san religión snak evin ton esi kot ya elal ye chamel. Yuchishial Dios tasia el alokota yiban, ishialan ichatik, olachbakan em das lugar e chamnak, olach em gosh da yichkunhul. Adas kalhunsan abente da eden da bakahan vinga adan yedish Eva, ata ishos ba Satanás da ishos da hun chan. Ano chanchi yel shute helan no da yichang masan in local takte al no bobil Dios, ishialan da ichatik. Tom yel ishial Dios, toma shial eloan sate abente ti. Ishtawi ishtano, masanil te sial koloansat. Han ejunte ishial Dios toma shial koloani. Tatot celosate valyel o leschamok chiving tayon. Ishialan shinok daish. Ton esial vin tomo leschamok. Baltayotak Dios ayik uleloan satechi. Ol hakcha he pensar lahan o lesh ahkan ichavin. Ol nacha helbach il ye chuka leyu. Si alchan Biblia toabin Satanás yese tashoni, snibes bin siak musan satelish, yuchi ishial bin tos yese Dios. Ashu ishila not sate ish, te vach am slohis nanish. Isniba nochi yikwat sak vispensar isnani. Yuchi ispishan el tajun te sachi ish, islo ani, ishiak andabin yet beyumchi, islo antebin, atahun rato chi. Ishakchas pensare, ischame tayolsa Dios, ishila nos paeb top eranele, yuchi ashilte igo istise spichulo. Ashu ishiabane toze Jehová Dios daskal te bentechi tayem shukwalil. Ishbat lem naheb skupe el spada ving daskalte, yuchi asnane tomas ni vangel gos pensare tayichantas ishial Dios, yuchi ischame tayolsa tving mas sakyale llegue a tzalah kolal. Asho Dios ish autan ving. Achtil ayach. Ina bahektik ishvabito tzachek daskalte a bentetik ishin shiv chaan yutop eran ineli yuchi ishin kubehelin ba. Iskan man shi Dios da ving. Mach ish alan dayach top eran ach eli. Tekan ishalo sat junte te ishval dayach toma shalo. A ish shak vet be yumok. Shak antet ayin yuchi ishin lote.
Ishlah bichi iskan man Jehová Dios taish. Tasiu ish taishak ule. Hanok chan ishinagan musan sati luchi ishin lote. Ishalan Dios tanok chan. Yuhto ishtik ishak ule. Yuchi tsachinkata pehkani. Tahun el ngeha kolol ngerbok. Alum pokok olalo. Olvagan uch kolal da kalye dish ishtik. Aying tilalish olmagan poa holom. Ahun lolo nel tik abel sial da chang Biblia to ay hun kual a Dios ol chekan kot kokol mal ying tilalish yix kan vin Satanas da yalang hun el ngehyu. Ishalan pas Dios da ish. Ol waga ya elal yik ol ahune asho vinget beyum oloch ahalilog. Ishalan pas da vin adangchi. Yuto ishakana bajet da ishet beyum tik. Aloan sat tete ishbala toma shala loani atikne zinkata behkanum lumtik yuchi daskal ya elal olachbao yik olachek da mundo tik olki chang tik ish yedang ankul tak aiskishal olelali la munlahi ichachi ol ahabai masan tolachmel zakshilu mal hunesho yuhtot alumlu mishachkoti yuchi olachmel zakshoshlu mal Aspichule bispo da shilte igo mangwachok da satios yuchi ismil chamhunzang nog bing yik tsotsuma lok nog spichuloke yik skuban el skishbelale yuhbing adang ispitz bichukal ye chamel da hun mundotik Atash manzak poyolji bankinaltik isnan kan Dios tos tupchas chukalep anima yus chamel hunok malasmul Ang esto na yo taksopas Dios, yuspitalep anima olchak el comam Diose, ang estas gana pskule, yuchi olte hubuk ele, sial Dios toahun pitaltik mulyahi. Bachomista, baltate shahanong yuhbing, isna ni tol chekot hunko kolomal, yuschamel sial stupan komul. Yung Thomas kana bahe bing adang yedish eba tas sial Dios, yuchi ispechele da eden. A Dios ish hagan ochhunzang ángel das tangwan edenchi ish yagan pas ochhun espada tsegoyo yok tzititi yel skagal yik mang shamat sial yoch sloan sat tete yik kinal yusmulbing adangchi ish kot chamel da kiban komasanil va chom ichachi paltanabil Dios tasol ahko kolchahi ayik ish alki hun yune ish eba ish yagan skuch ish kain yuto ish yal ish Ishahun binak unin yuto Jehová ish ochvedok. Ish aljipash bin Abel moloch kalnel iskuleh bin. Asho bin Kain ish munla da satlum lum. Ayhun ku ishik bat silap da Jehová aton tas ishik bin das munlahel. Asho pash bin Abel ishik bat hunno Abel yune kalnel ishtet sala Jehová yet sila binchi. Asho bin Kain yet sila mahtzala Jehová yetok. Yuchi ishte chichon skol bin Kain chi ishyalan Jehová tai Kain. Tas yuhte obasat yuchichon kolal. Sial komam Dios tomai hunok mats lahvi kansmul ta tomai chik zel yusmul chi. Ashil te igo mashial skuban el smul bin Adang yedish Eva. Mashial slahvi kansmul bin Kain yuhun silap sat tete malas shikil. Ishchoshan Dios to ishchek lah el spital bin Kain. Yuhto mashials ad a Dios y chabalchek nabil. Sial chang Biblia toabing Abel yag nakwal osh Dios da skol yuchia silap yag nakta Dios mas vaj da yichang yik bing Kain. Sial pas chang Biblia tos labi kan smulep anima yung chamel hunok malas mul skeshulok. Paltabing Kain mais ganas kana bahe tas sial Dios siag an hunok no silap ok. Asho ish ahi ish chichon skol da yuk takchi. Yuchi ay hun ko ispat huk na bing da yuktak ismak an chamok. Islabi chisk an man Jehová ay paktil ay binguk ta kahabel. Asho istak bibing manggoh takok tom yilo malbing bahi. Isyalam pas Dios. Tas yu ishta shakule. Ashikil binguk tak ish em da satlum tik ichatos yals bat ayin yiksim oya hedok. Atik nay kata bilachot asatlum lum ishugan em shikil binguk tak ishabak chamchi. Ishlah bichi ish el bin Kain da bahish lolon yet Jehová yuspital bin ishyagan oshun babel chamel da mundo ti. Yuswach kol al Dios
Sihtum yuninal yet yisilvinga Adán yet ish evash alhim. Ishek tiempo ishtek ips bisul yin tilale ishlahte pukbate. Ashu shilan Jehová toyel kolal skips chukal anima. Ashu malas vach ilsnae. Te yasiab Jehová yuhe. Ishalan ishtix te takwalin kol yuhto ishin bohunsan animatik yuchi olinsatele. Palta ayhun ving escucha Noé. Ang vats pensar das kaleb anima. Ispeibale ichas gana Dios. Yuchi ishial Dios ay. Tosho shina tolin satel más en el animatic. Yuto ishtek ipchang chukaleb das kaleb. Te chuks yutes bae de viet animail. Atik naik sab ohunok te barco nivan tsahi makil tak tsahiol. Sago tsata tabax chas bate das pati yet ayol. 135 metros pagul, 22 metros y medio sat, 13 metros y medio changil, hunyes diskani. Ad ayol te olach oche dishet beyum yet a familia. Ol osh nog nog yetok, hun nos mam hun nos nun, ato sial ying tilal nog da hun maka, yikwach pizza nog. Chatak wang il tsah yoch hun makang nog, olik pas och huk mohok nog sial yot silabok tayin. Yakban van spoan te barco chivingas Noé, isyalan de animato siak te kan spitaleb yikwach mas sateleb. Paltatong ish puch hivin yuhe, malas yelgos lolon el Dios taeb. Asho vingas Noé y es familia, ishyagos lolon el Dios taskol, yuchish ocheb da yol te barco taskoal ish alchas kandaeb, adios ish makante. Chavinak agua lishyak ngam, ishlah keula niva kat ayol lum, ishkot paseknas niva kat asachang, ishtek ea, ishkuch kichang te barco chiyuha. Ishmukcha hunsang niva kvitz, ichatonchish as cham anima ay ayol liban kinaltik, ye no much, no mol betzal no kaltak te al no, ye no tsek, ngergon da satlum, pilan ishchami. Oye uhal ishmukcha kan lumlum yuha, ishnacha kotvingas Noé, ye de familia yus Dios, yet más alin lo no ayosh ayol te barco chi. Yuchi ishya kothun ik te ob da yibanga yik stupe ma. Kohan kola lishtupa, mas anto ishkan achna te barco chi das holom hunum bits ayol yik ararat. Ishlach pagshi te yedang ang ultak tasatlum, ayhun koal ishyal Dios tabih Noé. Elan kotayol te barco yed a familia yed más anil no yuchi el tae. Ispuan hun altar ving da yichang Dios, isngusa hun sang no sila bokday, isyakan siyashil al Dios da yibang, isyalan ichatik. Sih tumokab e yuninal, uthokab el yol yibang inaltik yuhe. Atik naik siyale chian más anil no tik, ain svag no dayesh, ichaish ahbag anang ita hechia. Paltamas milan chamhunuk yet animail, smil hipas chamok, yutoa ish animeshtik, ichongtik, ishtaesh kutek. Atik naik swakan hunin trato tike yetok, yet a masanil e ying tilal da baging, mangsholin satel masanil anima yenong no, yuhun nivana tikunel sho. Swakan oshun chakpan das kalasun yeche lok, in trato, ada yix vilan hun chakpan chi, sinan kotito ay hunin trato ishwag yetok. Yiktosho ish evingas Noé, hun yestial sialep anima, asho ishkoch kahan da hun niban aglik da yoljik sinar. Ishyalane hun, kopoe hunok niban chonga, skopoanek pash hunok niban torre. Yikwach te niban tzahkop inahi, mangsho long saklem batok shie, ispatikan el shekna bil diosep da pah shiala to saklem bate. Ayo pisio hun torre chi, yik sial spae da ku, da yet da gen kanal. Mangshok da Dios sial spae, baltada hun santas obil yuh. Asho Dios ish emolile yet hun torre chi. Isyalan wing ichatik. Aeptik, hun chonga bilyaje, hun tial siale, malatas kachan ochvane wing, jiks poan tas taksnibeh. Atik naik kong emek das kale, jiks ko somchi destie, jikwach mangshol nachach el yuhe tas taksial hun, ishtesh as pochach kampate yuh Dios, ish ochvane spoan hun chongapchi. Yuchi Babel ispieh kani, sialek ochi somlah bail.
yuhtoata isomcha kambats tiep anima chi yuh Dios ishta ish saklem kambate aishom hunok chang esiento abil yegnak hun niban amukwa humchi ish oshan spa Dios ta hun bin skuch Abraham kahan ta hun chonga skuch ur ay hun ko ish lolon Dios tay akte kanalumtik yet hanta ke bakabok olachpat ta hun lugar olinchosh tayach aing tilal oloch niban nacional buh olbak an invach kolal tayach teniban olaha binahi olbak skina le va siutes pat ayach olinkata behepchuk siutes pat ayach ngeh olbak invach kolal ta masan ele anima yuchi ishpat binga Abrahamchi masan tu ishkosh ta kana icha ishial Dios tay ishoshan ispa Dios tay ishialani ahun lumtik olbak masan el devin tilal kean kelan da sachang isto hunsan kanalchi tato siala bisani icha chiul aha bisul ye devin tilal vacho malas yunin albin ye dissarai ishet beyum palta ishyak ochbing da skol tas ishial Dios tay yuchi vaj ishkan ving ta yichang ishlah bichi ishialan bing tas val sahboh takaneli tatos biki kan hun lumtik ishialan Dios tay yo valil olpat kaha nevin tilal ta hunok shuchok chonga bil atal ochkane mosoal ta chang siento abil olte ishtash vale palta ollah bokchi olvago ciel al hun nación chi slavichi olel te vin tilal chi yet han tax beyumal tosho shek chang makan iling tilal ishto ta olmel tsashi pune shodatik ay saraichi toshon ton mash une vila ish chichim shopash ish yuchi ishialan ish tabin Abraham chim sinte vitayash to tsashvay yet ishin criada ish agar ish Egipto ta ish tats ahyune ish yik tsochbune o iskana ba hevin tas ishialish va chomni vangel kosh Dios tas satvin palta mahya kosh tas kol tol al hokun yuninal yedish ish al hun yuninal ta ish agar ish yak skuch Ismael 13 abil ish eki yik 99 abil skinal vin Abraham ish oshan shispa Dios ta ishialani inton tik Diosin sialbuh masanil vaj etzute habatayin mangshola kuch Abraham olabie yutoach olach mamok zihtum nación asho sarai saraols bie olbag in yashil al tayiban ish ol al hokunu in al yedok nuna bilol ahish yutzihtum nación ishalan bin Abraham da Dios 50 yash tot sagawach kolal ta bin Ismael sekwa tsel kochbin ishta wi Dios ayo bin Ismael tosho ishwab tas shala olbag in wach kolal tayiban yuchi zihtum ul ahjin tilal niban nación ol ahyel kochi eb árabe tignek yin tilal kan vin Ismaele ish el koch icha albil kan yu Dios ish yalan pash Dios tosho shvaltach tol al hokuno kuninal yedisara asho yedin tilal o bagel koch hunin trato ta masan el tiempo ish koch kual ish algi hun uninchi Isaac isbieh yuhe ayi kelem shovin ish agi probal bin Abraham yu Dios ishialani Abraham inabah iktik shivin ishialan Dios ikbat vinga Isaac atun hun pitangun inal te shahanu olagan ving tayin ichahonok sila snusri tapah olinchosh tayach atun tamoria asho ta hun shukin balil ishkebang vinga Abraham chi ishigan bat vinga Isaac yedok asho da shabhialchi nahat ishil bat hun lugar tabah shial Dios tai ishlach vichi ishagan tek atis ving skuch ving Isaac ishigan bat skuch lub yetskak ishkeb talumbits chi ishyalan ving Isaac ishtik tasmam mamin inaket nakuk atsits yet kokak bahay pasno kan el yik tzot sila bokchi adios olagan no chi Abraham chi ishbeng bate ash ishkoche ta hun lugar ishial Dios chi ispuan hun altar vinga Abraham isyagan getek asichi ta yibang isuyan yunin alchi isyagan ke ta yibang te
Ayik ishigan kot ken kuchilub yix milan cham yunin al chisilabok. Abin yang Jehová ish awem tatasachang. Abraham shidai. Tas chimamin mga mil chambingunin altik. Atik na igbo taksho to ay bel kosh na yola sat. Yuto mahatene gaga humpitangunin al chitayin shibing angel chi. Ashush pat kelan ving Abraham tas patik ishilani at ay hun no chak kalne sudan kan chak tas kal tekish. Ispatlem na hog ishigan kot no. Isngusan no ving sila box keshulok yunin al chi. Sial chang Biblia yo tak ving Abraham a Dios tselnge koshta siala wa choms cham ving Isaac a Dios ais poder yak ampits boke chamnak. Yuhto ishiagos das kol tas ishial Dios ishialan Dios ay olvak invach kolal ayach olvak bisuling tilal ichaken kanal. Yuhto ishakana bah tas ishwala yuchi masan il nación ols cha invach kolal e yuhin tilal. Yuchi salas kol ving Abraham yuhto ishnacha el yu toda yin tilal ol kothun kol bahum al bil Dios daish Eva. Atas iskules ving Abraham tik chosho tol yak Dios hum pitan yuninal silabok yus kol chaheb anima. Ha ish ochet beyum ving Isaac ish habi yuninal tiosh. Aton Esau yet Jacob ish keschas ving Jacob chi Dios Israel's biech yuh yin tilal ol el kostas al bikan Dios yuhun kol bahum. Abing Jacob chi lach chavang yuninal ay hun skuch Jose. Ish chonge bat yuheb yuktak ish och moso alta Egipto. Palta ish och Dios yedo yuchi ish och ya halil yet real Egipto. Taeos pensar ving da Dios yuchi ish yak nivan kolal smule yuktak ish yak an hijo koteb yet smam yet masan is familia yik tzaheb da Egipto yik mas chame bihel. Aeb yintil al vinga Jacob ish alhi tae to yunin al Israele 70 pisule yik ish och kahaneb da Egipto. Kohan kolal ish oche mosoal. Ich yala nakan Dios da ving Abraham. Ishtek ibs bisule. Slahu balsho ish och hun shos rey al Egipto. Mangs och takabilok ving a Josechi. Yu. Ish yalan ving de bietchonga. Sameyila te tzihto me Israeltik. Te aismayeb da kichan. Atiknek yovalils konatas sahe. Jikwach mangoltek ib change. Talah ay baging ay matskot yago valketok. Siaga nos bay bieto que Yuchi ish ochep Israel moso alta Egipto ishte ishtaje te yamun la el ish ochep paltan eja ishte kips bisule ay hunsho ish uta heb yuvin reichi ish yalvin de bishvets pahum hat se yilan spos kole bish Israel tik at alge hunnene uninchi se yila tato ish kibokabi Tabinak semak chamok. Ayik chi ay hunish Israel ish alhi hunyune vinak unin. Oshe uhal iskube helish ishlavi chi ishyaganoch asfalto ish ta hun shuk ishyagan im yune chi da yol. Ishyagan kanish das kalte das tia nivan nilo ashish koch ish yisil vin rey achan vel das tia ishilan hun shuk chi ishakani ishilani nene unin hun ayem da yol van yoki ish ox kol ish tay Ishyalani yike bishach Israel hun uninti. Ichayune ish ishyutech Moises ishyak isbiok yuto yune ish yisil vin reichi ayam hunu kwal ol ochiaha lok ta Egipto. Ayik aishos kinal vin Moises chi ishbat yile biet chonga te yamun la hel bah ayoche. King valvals mag chahun vin yet chonga chi yuhun vin Egipto. Yutot inan yuchi ismak cham hun ving Egipto chi ving Moises ismukan kanda kal arena. Isyaban spekal hun chi ving rey ispat sayo mal yix magi pas chamok. Yuchi ispat ving elelal ispat kanda yol yik madian. Isyegam huno 40 bil masanto ischam ving rey chi asho pas Israel ang hayaban sielep da Egipto chi isyaban Dios kus kolale. Isnan kotstrato yet ving Abraham yet ving Isaac yet pas ving Jacob. Asho ving Moises tang vos kanles kules ving ay hun kuban yek ving tak ngalum ata istros pa ving yangel Jehová dai la hun tek ish ayoch kak dai va chomayos kagal pal tamash tsaim lahte yuchis nan ving Moises satup takil huntik tas yumas tsaim hun tek ishi vach batvila ayik isnitan kospa ving Moises ta tek ishi ishlolon el ta Dios das kal tek akchi Moises ina intikchi mga nis ko tabata tik ikela shanga
yuhto ay nekdahun lugar tik. Ain tix Dios alina mam, yet binga Abraham, binga Isaac, yet binga Jacob. Ismus esat binga Moisés, yuhto ishib yoch kelanda Dios. Ishalan Dios tai. Svila teya tsuta hebinchon ab Egipto. Yel shobal swab yogeb yuhtas tsuta yuheb ayoch yilu malok. Yuhchin emuli yik sin kolan eleb, olvik elepta, olvik ambateb dahun lum tebat, zihtum tas el dasat. Atigna ikun, at sachbak bat tabing Israel Egipto chi, yik batik an el tainchon ab dayol ska bing. Ishalan bingah Moisés. Tas baha intik yuhchi, olbatvik el ta bet chon ab dayol ska bing reichi. Tain simbat lolon yedem, olbalante toa Dios al yet komam kicha ma inchekan koti tashinchi asho molyalane machun salchi tashie tasbute valane yuchi ishta wi Dios tai ayin tasheki ishtatsute halante aton hun mach ay tashonek chi atsa chekani ay mami Bajalil, como no mangokin sinachek batim Yuhto mashial valin lolo ni shibingah Moisés. Ishalan Dios. Machius lolo nep animatzana. Tomang buhoks lolo ne. Ishik an. At ay binguk tak Aaron. Boh tak tohelas lolon bing. Salantay tas ol yala. Ain sholval da esh tas ole yala. Yet tas ole kule. Ayik olachkoch da Egipto chi. Olachosh hunsang tas satup tak da yichang mi rey. Paltain olvak pitbuk el Spencer, mangoles chay la ving, olalandai, ishtek yalan Jehová. A Israel tik ichatoin Babelunin yahi, toshu ishwaldach, totsa chabat bunin altik yik, soch ehmel altayin, tato maya gana tzakte heli, olin mak chambinga Babelunin, shi Jehová shachi. Ishbat binga Moisés yet binga Aaron, lolon ta bing rey chi, ishyalan neptai, mamin rey, ichawaltik yalan Jehová ko Diosal, aon Israel on tik, Tots a chavats chonga shie bing. Ishtawi bing reichi. Machun Jehová tots in kanabahe tasialchi. Sinchan bathun chonga tik. Mangbohta kok mach. Yuchi mash in chabate. Ishlahvichi ishyalan bingah Moisés tas lesal. Mamin Jehová tas yuhin a chek bati. Ata shulin lolo nak da bing reitik. Mash to ach kolba la habok shibingah Moisés chi. Ishyalan bing. Ainton Jehováin ishin choshin bata binga Abraham binga Isaac yet binga Jacob. Ain bi Dios to sialnge yus masanil. Ishalan bing tol och kolba humal. Ol chosh pas bata eb Egipto to hunge Dios anget abing skalkoba mashial kaganem koba da hunsang tas pobil yuhbing. Ishlah bichi ishalan Jehová da binga Moisés. Zeshpat da bing rey. Alta bing Aaron, tosyak bas kokoch tayibang pahtak aya. Iskule heb icha ishial Jehová. Tabal hun rato chi, ish ocha chikal, masalin uchay dayola nibaka ishlach chamno. Ishk es jaba, mashoyal lah yuk anaeb ah Egipto chi. Ishialan Jehová dabing. Ishik, bat il hun reichi, salantay, shi Jehová, totsakte el shongab, yik bat ocheb ehmel altay. Tatomay, olyak ochaya elal, olyak Pittsburgh que no pasa ayol más anil nación tik, chiday, palta maskana baje ving reichi. Yuchish Pitts bichang no pasa da más anil yol yik Egipto, ish och no da bachs vaye, da yol tak orno yet da bach tak spoy shimpan. Ishlah bichish auta vinga Moisés e vinga Aaron, yu ving reichi, ishyalan da kanek da Jehová, sex sigel no pasa, olvak tan el chong aptik shibing. Ashu ishilan ving rey, Tomang shalasya el ayuchi, isyak an shipit pog el Spencer, y cheshute yalan Jehová. Yuchi shyak es Dios ya el alebaj Egipto, juntak el sial bin rey to siak te el Israel chi, paltayik tzek bat sia el alchi, maskana baje tasiala. Yuchi isyalan Dios, tots osh lumpoko, kotak usal, ish osh nok da anima yet dan nok. Hay bin aitas suhiyu, yalani isyalan da bin rey, ahunti ka Dios an koti shieb. Asho no uschi y chaval tabieg no ish ochos no da yos despacho bin rey. Ishagan pashkot Jehová iliat allí bang snoge baje Egipto chi ish cham no. Asho pashike Israel maihunok ish chami.
Ishkochi bin Moises da yichang min rey, isipan chang en tiga giltan. Ishpitzbek eya bilyash kada masan ile ba Egipto chi yetan no. Ishyalan shi Jehová. Olwagem ken sak batov da yibang chong aptik. Ay bisháganos das coltas ishyal Jehová, ishyakanos nos noge da yol spat. Ashe mahaganos das col, ishkan snoge yet chekabe da ichgeta. Ishkot nibak sak bachi, teobiemi, ishmagwaku, mas anitas ay da Egipto, ishtas yuken, ishchame banima, yenog ay kandas patik pat. Ashe da yolji kosen, bahayeg Israel mai hunok otan ken ish emi, ishyagan shikot no kulub Jehová, man cheke lo kabok lum yunog. Atas ishtokanyo ken sak pat ishlah bel yunog. Man shahabok tas yash yilhi ishkanda yoljik Egipto chi. Ishyagan pashkot Jehová hun niban kigal kinal, masakila hotspae masakyal speyege. Ashab Israel sakil kinal bahka hane. Asho bin rey Mashiach te helepshon ab Israel ishyalan davin a Moises chi. Elang davichan mangsha inganas vila sat hunel shodatik. Tatzachhavi tzacham shonge ishtawi bin a Moises. Yelton tzala mangsha bagin olvila sat. Ishyalan Jehová davin a Moises. Hun shong ehyae la lovako tayiban hun reitik yet shongab. Asho espechan el chi da hun el nge. Olchame Babelonin da hun patil da Egipto tik, seljish da vintingan yots keshulok bin rey, masan tota vins Babelonin ebischeka. Oloch ogel da masan il nación, manta bajeshuhi, nival oltuho ichahuntik. Ale kunchek na biltik da masan il levet chongap. Hun patil sikot hunok no yuneta kalnel. Yobalil hun nabil skinal no mayo ka habok spaltail. Se sigan el no atot a 14 yoch uhtik olchamnok da yem kwalil. Se yigan kot hunok chihang ti isopo se laban em das kal chikil no chi se tsikanos das mar kwal yiban e puerta. Yeta seitak mai hunok estes eltat ayole pat masantos sakbi. Ada hun agwal chi, ole chian no chi bechi, pol bil ngitsahi, se chiani mange poch pats akil no. Ay shimpan se va moka bayich, ay bataskal, aton king pasco. Ada hun agwal chi, olinek da yoljik Egipto, yik sin magan chame Babelonin da hun pat, yet Babel yune no, olwag an kan masan is diosa leb da yalang, ay in Jehová in svala. Yuxchigil no se pongo las puertas y le pachi, mai juno que yo les chamo. Ahí golvila no chichi, en el holinek bati, man olinchao chun ángel yix magan chame Babelonin da yo le pat. Hun hunabil, yo valil, se cana baje hun king yik y shimpan, toma las yich, yutoada hun koalchi, sol al zahe yelta e masanil da Egipto chi. Awal da hun rato chi, iskana bahaneb y chavalish yalan Jehová tabin a Moises yet tabin Aaron. Ada chimil agwal ishe Jehovás magan chame Babelonin da Egipto, ischambing Babelonin vin rey, vin ingan yots keshulok das despacho, yet Babelonin ale vin ayos da preso, yet pas Babelonin no. Masanil anima da Egipto, iskeban eb da hun agwal chi, so vin rey, yedeb ayopicio, yedeb yet masanil anima. Yuto mangsha hunok pato ahmai chamnak. Paltaeb ay da yol pat ish poncha os chikil no kalnel chi mala ish ikanem. Ada huna walchi ish auta vinga Moises yet vinga Aaron yu ving rey chi ish yalan taeb. Adik neik ishikek ik pat masa nile beyet chonga ese que le pat atik. Pateyagan me pat a Jehová icha yalan chi. Dailang chamel chi chekel Israel yu heb a Egipto chi. Ish el yave ish kek talachong cham ko masanil shie ish yagan oro yet plata eb de Israel chi yikwan yelep da Egipto. Asho Israel milyon al shos isule ish elep da Egipto ish yigan bats nogebs masanil.
Y chavayal nak Dios tabing Abraham, ishta ishuji, ae bien tilalvin, 430 abil, isheget a Egipto, hantan espeyo maleb, ishik bati, isheleb a Egipto chi, ishkocheb talum taking lum. Isyalan Jehová tabing Moisés, olsnan vings real Egipto tik, ae Israel ishkan mag naheb da taking lum shama. Yuchi, olvagan paspit porque el pensar, yik se sagwe, ishta olachek lelito nivan velkochi, ashweb a Egipto tik, olyota que ele toa inton Jehovain. Ishel kochiche ishial Jehová isnan spaskol ving reichi, yedeb ayopicio, ishialane, tekistalon, yuchishko chaba te Israel kagomal servil. Isigel ta 600 carruajes te bach, yedjun sang shoaid a Egipto, Istzag la jeb as pati que Israel ata hija nishyam chajeb as tia chak chakmar. Ashu shilan ab Israel tot sagan oshbin rey yedeb soldado ishib keb ishkeyabeb da Jehová. Ashu bin Moisés ish alan daeb. Man ishibok tek behe keba o leila tas ol as kolba Jehová ke tignaik tomang shabaho kilhun sang egipcio tik. Isyalan pas Jehová tabing Moisés. Ik changa kokoch sagan bata yiban amar olsbohan spa ashos cheklas taking al lumlum aholesh ek ayola chi Jehová. Isyagan bat skapchi asho Jehová isyagan ko hunni banik ispochas nang ala te taking humbe bahish ege ayola chi atas nang ala ata ish ege asho Egipto yed nas carruaje yesche yedeb ay que da yiban no ishpateb das pate que Israel da yolachi masan todas nang ala ishkoche paltasho Jehová ish hagan som chahe ish eltas rueda il carruaje mas takyal speye ishalane con el eklem na hok yuto a Jehová van yagan oval kedok ishlah bichi ishalan Jehová da bin Moisés agbatak ab da yiban amartik Isyagan batvin, isyillan chispa, ismel tzachshieb a Egipto chiyalani, tosh isyillach chispa, ishtesh as mukchach kane, ashwe pastmasan nile Israel, tewach ish ah yegeb da yolbe te takin, ichachish ah yilane, hantak yipalil Jehová ishchoshtaeb a Egipto, yiksat kanele, yuchi shive, isyagan ochvinge, yipuskol, yet bing Moisés. Aik tosh ishkolcha heb Israel yu Jehová ishlahyal tan heb das patik bin Moisés ishon yiko ta takin alum te yik song cham yu vehel ye takin tial ishok skol Jehová ta ishyak ana yu ke ishalan pashi olva kotas olevata sachan hun kul batemolan ke tas se vata kuchi atas ishyak Jehová sbae manas pi ae Israel ispos campamento da yich hun lum takin lum da Sinai ay hun ku she kop nak ak ismagwa ku isem hun kik asun da holom bit Sinai ash isyaban eb animate chang ishok en trompeta da holom bischi isemul Jehová das kal hun nivan kakchi is ipchi ke hun vischi islachshibe animas masanil ada holom bischi isemul Jehová isyalan da bin Moisés tos queda bahayichi tos yap hun sang chek na bil Dios yet chan chap ken sam ken bahtsi babilochi Ainton Jehová e Dios alin, esbigel tada Egipto bahai mozo al, yuchi, mai hunok sho Dios ahte shoch melal paltan dayin. Mai hunok yechel zepoe Dios alok man es ngohan e yal ne batay. Man como nok zelok impia in Jehová e Dios alintik. Niwa no kabiel ko squal iko hipta yolesat yutobik yahi. Ayo kabiel ko che mamenun da yolesat. Man emil chame beyet animail. Man es ahmulal man es el kanok man enak es lolonel das pati que beyet animal man eni behot spate beyet animal ni valyet beyume yal ngestas tak aite man eni be ochi Jehová ator huntix ley comam Dios palta ishial pastas yute heb anima tato ay bahtos palta ile ta hunsang leitik ishialan Dios ichatik sapohunok altar tayin na balum tseyagos tay tapah cengus hun sang nok nok silabok tayin. Ashchigil nokchi stupa nemul
olwak an niban kolal 40 bilegnak tahun takin lum ashulum kanang isha kan yikoke Aib anima kahan da kanang chi chak bilil Jehová Dios yuhe isyak anova leb de Israel palta komam Dios ishochi de Israel chi jik ishkoch kahan neb talum al bilkanta bin Abraham bin Isaac yed bin Jacob ishahi yopis yub sacerdote das ngusa hunsang sila ye escuch ban anima ejmelal da komam Dios hun abil ishoch hun sat sacerdote da hun lugar jik Dios yahi Jiks kanan niban kolal yusmule chonga. Pekatash ayge Israel da kana asho Dios ish aga noch bin David Israel oke. Te vas pensar da ichang Dios ish lolon Dios da vin asho tsalan de anima. Hang etona ay hun sang shep shekap Dios vats peibal ish alan es lolon el Dios chi. Tachuk ol yutes pa chonga ay hun sang chonga das laganile ol tsunza nok. Wachomishta ishial Dios ange ha pit ishiutes pa dai mas kana ba heps lolonel ay ba ismil chame chekap Dios chiep ay som 800 sabi lo que Israel da kana ishihi bate preso da hun sanctionacio haton da Asiria yet Babilonia ay ayegep da preso ange ha ay hun sang chekap Dios ish alans lolonel Dios da ep to yo balil siakte kan shuk bei bale ay ba ishiale biab ishal hun kolba hum to ol habok Ahun profeta Miqueas ishial das chonga ahol alho kun kolbahum chi ishial pashi to Dios toni. Hat abelen ol kot ving ol ochia halil da chonga Israel ving ay tashon da yich banil. Ishial pash Dios da hun kolbahum chi hat aying tilal ving rey David ol kotok. A profeta Malaquías ishalani tol babla hahun cheka yal el yab ishal hun kolbahum chi jik wach lista yaheb animas chance having. Ishialpash profeta Zacarías, es ach chongab Jerusalén, inas jabe real da ekal, tohol tonvin, aol hagan kol nabil, emna kilol yutes ba, ay que tayima huno puru. Ishialampash rey David, tol yotak el hun kol bahum, macho laganos da yolskap chamel ato hun yamigo ishvayetok. Ishialpash Zacarías, hantak tumin, olosh das patik yikzahios da yolskap chamel, aton 30 en plata. Adiós ishalan da profeta Isaías toahun kolbahom ol yapsiail ol mahok ol tsubahok ishial rey David tas ol achchamim ol yolskabe beyok paltamala hunux pakilok ichahok ol yalvin kolbahom ichatik achin diosal tas yusinaktekani sialan pashvin ol ispuchep sinilani sietan insate asna ni to adiós ol kola nok shie ishalan pashvin Ishyak tespas pakil, ishtak kisti, ishyuk an vinagre yuhe. Aeb ol milanchi, ol spuk expichul vinge, ol yak an suerte tahun hukan. Ishyalan Isaías, totzih tumach ol satsk ol yilani. Mangsho anima kol ah yilhi, yuhtas ol utachchi. Si alpash hun sangsho profecía da chang Biblia, to ay hun kualae yintil al ving rey David, aton eb ah Israel ol yil hun kolba hun cheb, aton hun tek bil yuhe. Mas en el hun sanctic ayok toy sipcha kandach ang Biblia ayik man sakhabi hun kolba humchi. Setenta abilishpate Israel preso ayam nanga lo que bishhash das chonga paltan ha ayoche da yolskap hun sang nación ishe hun sho 500 abil ishtota ishkane da yolskap ah Roma ay chaban Israel yintil al bin rey David aton bin a José y Edish María Ay sostrato tos yix bae paltaik mansak yillas bae ashu ishmaria aishu tsigan ishu hununin yuto ay espíritu Dios ishagan pitzbok dai ashu hun yangel bin kahal ishos bat abin a José das baich ishalantai José man achibi kan ishmaria yuto ay espíritu Dios ishagan pitzbok hun uninchi yunin alton Dios ahun uninchi vinak Jesús olax bier yuto abin ol escolan el dayalan emul Ishdesh ahiel kostas yal na kan vinkahal ta hun shekap escuchan Isaías ishialani. Ay hun ishkobes man ta vinak siga palta ay hun vinak unin ol pitzbok dai. Emanuel os pies yalek ochi to ay Dios ketok. Ishpat vin a José y Edish María tabelen yixiak ipchas bae yuh Jordan vin yahal. Ayik ayegepta
ishkosku alyal hijun uninchi ishyak anskuche Jesús. Ishtes ahiel kostas albil kan yuhebschekab Dios tol aljo Jesús ayintil al rey David a Belén. Aslagan il Belén chi ay hunsan vai mitum kalnel. Ishahun yangel Dios taeb, ishakop na sakil kinal vinkahal tayibaneb ishteshibeb. Ishyalan hun ángel chitaeb, mange shibok yutobe na kunwach abish, yuhul kechang masanilep chongab. Ishalgi hune kolumal kiki atun Cristo kahal. Ahun uninchi ipanjel kinal tay, vans helan bi stet salah Dios yetok, salah pashep anima yetok. A Jesús chi, ay shum hunok 30 bil skinal, ay hun bin escuchan Juan ish alan eslol el Dios, ish yagan pash bautizar anima ish yalan ishtik. Nae ke ba, tseboan bal tol habok bin kahal shibin. Abin a Juan tik al bil kan yabishal yuhe profeta da peka, tol yal yabishal yuxhau bal bin kolbahum. Avans coach Jesús tay, yix yagan ahok bautizar sba ish yalani. Ahun schatik ichano kalnel ishta yopisio. Yuh Dios, yuh toa ol ikan el comul coma sanil. Ish ngehlah biyahi bautizar, ish ketat ayola, ish hak wisachang, ish emul y espíritu Dios tay, ichanok para much, ish ochhun lolon el tasachang ish yalanim. Abing tik buninal, teshahan bu sin salah yetok. Ishlah biye Jesús, chabinak uta hun takin alum, isto ta ish agi proval yuh bin diablo, aton bin ish agan proval bin Adán yet ish evat apeka, a Jesús ma agil lah ganar yuh. Ish yigan bat Jesús bin diablo, ish kosh ta hun niban salan, ish oshan masan il nación bin tay, tote bach ilhi, ish yalan bin. Masan il hun sanctik, olbagi ke ta tot sach em kumant ayin, salan abat ayin. Ish yalan Jesús, Satanás, elang dain tsei yutos yaldas lol el Dios ayin se yale ba yuto ya halin ne Dios alin ay ni se yak servil chi Dios ayik ay Jesús yunin al Dios ta mundo tik ish ahi proval ichatsong uta haung tik palta mai hunilok ochnak smul abing Adán machtecha hunsang proval yu asho Jesús ish yak techa hok yuchis yal yu Jesús to kolbahum aton bin icha yo pisio no kalnel sot silabok aton bin check bil kot Dios. A Jesús ischos bat to yel kolbahum zihtum milagris po. A hunel ta hun nup nahel ish ocha vino al yu. Ishak boshos kol hun bin 38 bil shoy pena ay. Ay hun bin ayochia bil leprat ay ishyal bin da Jesús mamin tatzela kol sinaposhi kani. Asho Jesús Ishyam lani inganas poshi kanakol ayik ishyalan hunchi ish el hun yabil chitay ispo pash hun bin mashuhi yilani ahunel ay hun ish islah chabil shoa bil spenash ay malah masal yang tani isnitsan kosbaish das ay Jesús isyamans dis pichul bin ishyalan bin deish ach ish yutoy nagoch takol ach poshi hun kolal sach pashi Yal ngetas tak ilya il tsiganep anima ish poshis koleb yuhubin. A Jesús isik anelah chabang e vinakik tsochep sky bumok. Ish ahi yopisyo eb yik anelep enemigo yedep yagan oshos koleb pena ay. Ish chekam batep yik sialele to toshol och Dios yahalil. Ish tepuk yap ish al Jesús yuchit sihtum anima ish ot sagan yuh ish las sky banep. Ish yagan oshos koleb pena ay. Ahunel ay oye pan ye chavang chay tab shiag wa oye mile binak chok pas yahe bish ishe de punin ishveb sigla bil lah chavetushuk ishim ishyak sobre ishtos kan beheb da Jesús tas hunok milagro sach oshkila sekol kagosh da kokol toa da Dios sach koti aib komam kicham swana kun mana at asachang agbil koti Dios ishtawi Jesús Ahun vail siag Dios tik ha intoni. Ishin emul da satlum tik yikwach ayeb ol chask in albu. Mamin, ahun vail chit ayong da masan el tiempo. Ha inton ichava elin, yuto akuming inal. Ayeb shat ayin mangshol otsvehel. Ayeb sinaganos daskol mangshol takos ti. Isyalang Jesús ishtik.
Yo valil olvil sia elal, olinspati que ele bicham takvinak, sat sacerdote, y de kaibum da ley Moisés, olinsmil chame, asho das chaphial, olinpitz boxishchi. Ae viaja al chonga, mas chaya skaibu al Jesús. Palta, hay un yahale, escucha Nicodemo, y shidek a Jesús ta walil, sni besia bal schichanil. Y shialan Jesús tai. Amach mas algi das chailal, man olyal yosh da yolskap Dios. Yuchi iskan man vingah Nicodemo chi. Taso lah yalgi hunuk icham anima das chailal, tom olyal yosh da yolskols nun. Amach algi das nun animange. Asho algi da espiritu tone. Mga satakol yuhtas bala yobalil sesh algishin. Tas sial el kochuntik shibingah Nicodemo chi. Tomash nacha tas baltik inatek aibu mash das kaleb ketchonga chitai ishtota ishialani. Yuhtote shahaneb anima yuh Dios yuhchiba chomen yunina living palta in yakoti sekwaj amat sinaganos das kol mangol satel skinal toa skinaleb tahunel ngeh. Ha intik yuninal in Dios inulek inkolkan eleb anima mang yuhukbak ansiel aleb inahikoti ayeb olkan ngesia elal dayibang. Yuhtoin emul bak sakil kinal dae palta malas gana eb dai. Yuhto malas bach il skuleheb. Amat saganoch yuninal Dios taskol aishos kinaleb dahunil nge. Asho mach mash aganoch hun mang ol chalas kinaleb shi aikot yobal skol Dios dayibang. Kohan kolal to isnacha el yuhbingah Nicodemo. Ishiak anoch Jesús taskol. Ay hunish ach Samaria bahishial Jesús. Ay psugan huna asbaka mang shabain ol takosti. Ahunachi ol ach hahat aspishane. Ol agan skina lep tahunel ngeh. Ishialanish. Ha intik bohtak to ol hahun bin Cristo. Ayik ol habin ol yalan masan il tastak tayon. Ainton van valantik tayach. Ahunel yalang ishtik. Tato ay mas ganat ochin kay bumok, yo balil mang shoyikos baschoko. Yabo kap siya ile bu, tato ishta 8 kabing kay bumok. Kinalok tatos kikeh masan il tasay mundo tik, palta tatot song sat kanel tahulil nge. Tasol kas toho lokokol nabil, se yil vale ba. Yikmay bajo le yile kol, yutoat atas kuni beha ta ayoch ko pensar. Palta va chomtsihtum tasay tayo, mang yuhuk tsalah kol al kiko. Asheb satil taib chonga, islahtian spaib. Tas kutehek, yutotsihtum hunsang milagros choshbi, tatotong eskilochi, masan il anima o laganos das kol. Asheb Roma ol satan el cochonga tig. Asho Jesús ishkaiban eb anima. Ishoshta yol llamak il templo ispechan el tebchong wahille desman vaishalani. Chican das lolon el Dios. Hay un templo toyik les al yahi, palta ishtik se yute ichas kuplabe el kum. Yalan nakshikani, hantan hepsinila ni tatot sin yago chep das gols gana in mamtos chask in alep kunel nge. Hay nol vak pisbuk shep das lahbu kual, palt aye mashin yagos das gol, yuhto atash da yishmanil, yohtak sho mache mash agan shwing das gol. Yet mach hunol aganos da yolskap chamel. Yuchi islas postpipe anima yubing. Ay pashe viaja lish aganos Jesús taskol, palta maschosh el spaeb, yuto shive speche el tatabahta xoch culto. Yuto ata animas gana eb ay yel cochi, vacho malas yel cochep da Dios. Ay viaja al chongap isni behe smilani, palta mashyala, yuto ay yel kotskaibo bal Jesús ta anima. Ishoch ihan skaiban shie, ishyalani. Ichasakil kinal bahteb anima. Amat zotsagan bu, olbak sakil kinal tay, mang shol ek da kigal kinal. Isyalan tay, ishaganos ving das kol. Tatsiyang ihoche pensar tay lolonel, yel tombalink ay bumesh. Ta ishta, ole yohtak el slolonel Dios te yel, yuchi olesh el da libre. Ta toa in seshwagel da libre, val yel olesh elok, yuto yuninal in Dios. Ha intik lahan in chastite makte, ha ebshabit a Dios buh, ol kol chahe. Lahan in ichahunok tangum kalnel tebats ex bas chambiu no. Ha ebiko siap tasvala bohta ke.
Ot pas sagan bu, swagan skina lepta hunel nge, mang shapaging olsate log. May hunok masyal yik anele ayolin kap. Ayik ish el yoshilab ilsmun la Jesus, ishyalan da chavang iskaibum. Tosikot hunok no urue, mantalah matsketa yibang. Ishihikot no, ishketa yibang, ishpatas pe al Jerusalén, yikwan speya anima ishkeyave, dat salah kolal, ishyalan bachlol lep da Dios, ishyalan ep. Kale kwachlolo nel da correal chek bilkotius Dios. Ay hun kolal da sachang, niban yel kochko Diosal. Ashu yikwan skoch Jesus da Jerusalén, ishilan bachong apchi, isho yu. Yu tomash nacha el yuheb to a Jesus, aton bin kolbahum, tingan tashon sabi. Adas kaleb skaibum Jesus, ay hun bin skuchan Judas, ishoch Satanas dai. Yuchish atmins kumeheb satil yahda epchonga, ishyalan taeb, tasol yutuk yaganoch Jesus da yolskabe. Ishkechange, ishyagan strato ebiedok to ol yak 32 mine tai, isna antas yuteh yaganoch bin da yolskabe, da el kaltak. Yotak sho Jesus, totosh ishkoch yore shami, ishkochi de skaibum da bachs vayik pasko, yakman vans vaeb, ishyigan chang ishimpan, ishyagan yudiosal yu ishim spoham pati. Ishyalan taeb. Vangek, ahun pantik, choshkotin nivanil, olahok entregare yu, atzek ulahuntik, sinenan koti. Ishlahbichi, ishigan paschan hun baso, aik ishlahbi yak an yuhdios al yu, ishyak an taeb, ismol ukane, ishyalan shi. Ahuntik, choshkotin chikil, yu ol el kochun strato Dios, sato yak yetok, ol el kanin chikil, sekwa tzihtum mach, ol kolch el buch. Swal kandayesh. Man shapahol bu yalua masan tot ahunku yik olos Dios yahalil ishyalani. Man som chahekol seyagos Dios da ekol sine yagan pashoch da ekol. Abahayin mam manhanta kokahnu. Simbatin boy yetal olah box boy olinhashok yik teshvik bat vetok teshkahna veta. Ellos takshop aholin kochok. Yet humbe aholin batok. Isyalan bingas Thomas. Mamin man kohtok bahsa shpati. Tasol ko kohta kanel humbechi. Isyalan Jesus. Ahum betik ain toni. Ain ngesyales bigan batabahay komandios. Yel ngesbala akuminkinal. At ahun agwalchi. Isyalan Jesus taeb. Tol hahun san kual ya. Ayik tsoche yikyoli bankinal tik ahkolal tayesh. Naek toat ayis babla oche bah kolal. Amat soch ah kolal tain, soch pas ah kolal tain mam. Ha islah bislolon Jesus, ispati de skaibum das kalta tetet a Getsemani isle salvi. Ha islah bisle salvi, zihtum anima ischeko te satil yahta e chonga, yixiaman Jesus. Habing a Judas bin skaibum, van skuchban e siamu malchin. Iskoch bing das sei Jesus istzuban el tasti, yix oshani. Ayik ischoshan spa Jesus, hain tontik shiving. Yet ngechi, ispat paga lo que siaman chi das patik stelvi. Ishagan spas sege ving, ishigan batet das pat ving sat sacerdote. Ispuch ving yuhe, isuban sat vinge. Ismakan sate, istoban batstie, istsip san bat sat vinge, jigskan baneptai. Aldayong matsach makanim. Adak balil ishihi bat Jesus, yuheb da yichan bin Pilato, atum bin gobernador ishialaneb. Ishkila toa bin wanyagan somcha el kochonga. Ishlah biskan man bin Pilato da Jesus, ishialan dae satil yahchi, mala habox mulbing, basmox chami, tonge olbak mahok, olbak tan shielim. Ashwe anima, ishlabah keb. Chamo ka bin, kuluse hekebin, kuluse hekebin. Asho bin Pilato chi sgana toba skanta chonga yuchi ishtemahi yubin isto tabian ishyaganoch bin ayol skabe skuluse kei. Asho soldado ishala hunk ish corona ishyagan ke das holom Jesus. Ishyaganoch hunk igmuts in nakapa ke tai ishoch ihane yalani salahan atsreale judío islas toma bastie bin. Islah bichi ishigan bat Jesus ishyagan purale escuchan bat skulusal da un lugar escuch Calvario. Aton da hun lugar tik
Ihan isya humpitan yunin albing Abraham sila bild a Dios ta peka. Ata iskulusak ke Jesus humpitan yunin al Dios te shahan yu. Ay kwans ket ungan Jesus yuhe isyalani. Mamin agni bang kolale. Yuhto mang yohta ko ke tasmans kulane. A Jesus iskulusak ket as nang al chabang aismul. Ashoeb soldado isyak suerte yixpukan expichul. Ishtik ish ahiel kostas iba bilkanda peka yuhbin rey David. Oye ora ishilep animat tas takishuhi. Ashoeb bin yahal ishpuchan Jesuse. Ishlah yalane. Toto nap kolba hum da hun sangsho. Skolo kapaspatik nei. Tatota da valiel Cristo bin sigbil el tayuh Dios. Oye ora ishkik bik inal. Ishel kostas yal na kahun shekap Dios da peka ishyalani. A Dios ish háganos comulco más anil de yipan. Ishlah bichi te chan ish abak que Jesús. Achin Dios sal. Tasiuh tzinak te kanin choko. Yo taksho Jesús toa ish el coch más anil tas aikan da yipan. Yuchi ish yalan ishtik. Ta ki valinti. Anja ish puchki pashueb soldado. Ishkoche tas ishagan binagre yuke ishalane. Tatos real acheb Israel kola ba. Ayik tosho ishlah viyablan hun binagre chi Jesus ishalani. Tosho ishik pas masanil mamin. Svag in pishan da yola ka. Ishlah vichi ishem ngoh nahok ishchami. Ayik wan shchami ishkik bikinal. Ishe hunni bankishka, ashok apakortin ayos tas makulux nang al templo Dios, chabngesh as nik chahi. Ahí ishilan hun bin yahal soldado tas ish as chami ishalan bin. Ahuntik valyel yunin al Dios. Ashweb soldado ishmagan pos akil spene ke kulus sabil kechi, paltashu yik ishkochep ta Jesus, mahsho mahi pohlah yiko yuhto chamnak show. Falta hay un soldado, ishtipan ochun en lanza das costil Jesús, yuchish elta usna chi yeda. Ishuhi más an el hun sanctic, yix el costas iba bilkanda chang Biblia da peka sialani, mala hunux pakil ol makcha pohok. Hay hun shobasial ishtik, olinjile bintekan yetz lanza. Ishlavichi ay chabange aton Jose yet vingas Nicodemo, ishiga masniban il Jesuse, ispichane ta hun kapak bah ayoch sugu ishab ishyagan oche ta yol hun ken ish ochkan hun seyo ta smakulo ken istangwan eb soldado icha ish aks kanan eb yahal chonga asho ta chap hial ish hun kish kapteo yutoa hun yangel vinkahal ish ikan el ken smakul chi asho ishilan eb soldado ish pateb ele la yushibelal Aish koch hun sange bish isk aibum Jesus ishte sats kole yilantas yahi ish choshan spa chavang yangel taeb ish yalan taeb tas yute sai hun bing ish pits bishi das kaleb chamna na ekoti tas ish yal bing tayesh yo balil olaho kosh tayols kabeb chuk yik skulus ehkeb asho das chap hial ol pits bokshi isnan kotebish tas yal nakan Jesus Yem shukwalil ishchoshan spabing das kaleb skaibum ishyalani. Hun kolale yahi. Ishib ke asnane toahunok pishan chos pat ae. Yuchi ishyalan Jesus tae. Ilek nabink ab yet bok. Valyel ha intoni. Yam lehek tseyilani. Tahunok pishan tom aisnivanil se llama. Ish el coch icha ishbuteh balantayesh. Yuhtoyo balil olel kochbab ishal tsibyah kanda changleyik Moisés datas is tsibeheb shekab Dios yet ahonsan salmos ishak wispensare yix nacha el yuheb tas tsiba bilkand as lolon el Dios to a Cristo yo balil shami asho das chapial spitz bishi yo balil ol alhok el yab ishal das kal animas masanil yix nas bae yix lahbikan smule ha ishtik ole ya testigo le pat ahonsan tik shi Zihtum el ishchos badeb anima, schek lahi toyel ishpitz bishim. Ishyalan deb skaibum.
ishikek da masa ni yol yiban kinaltik alek el wach abishik kol nabil da skal eb animas masanil 40 kwal shush eki ishalan Jesus teps kaibum Oliaks poder Dios tayesh yikol ochkan y espíritu tayesh hun hunesh asho yalan el vabishal ta Jerusalén tik yet a masa ni yolik Judea tik yet a yolik Samaria yet as masa ni yolik ban inal tik shi Jesus Elan toque da sachan y cuantos pash que Jesús das calasun asho ishilaneb aisho chaban ángel das eye ishalan daeb tas yuhan e yah que elan ichesh Eyilan spat Jesus tik ichachul shashib. Asheb skaibum Jesus ishlahbate yales lol el Dios ishagan bautizar animae ishialane to spitz bishi Cristo. Ishialane tas yals lolon el Dios to yubin Adán kotnak chukal ye chamel da kiban komasani palta yo Cristo ishahilabo komul on pitz bishi. Yuto yal nakani to ay hunkoal ay creyente chamnak shol babla pizza boxisniba nile aun sho pizza non tota hunni holahki hichang yede olbat kochan bin kahal askal asun Sial pas lolon el Dios tol hakcha sacha asho Jesus ol emulok ol ochia halil ol cholbite hebanima das toholal asho das bichul tsiba biloch hun bi Israel rey yahale yahal Saga noche soldado sachan yu ay que allí van hun che saksak. Olemul teina Jesus ta hun salan olivo y chayal nak vinga Zacarías. Asho hun salan chi ol posnangal. Asho Cristo olochia halil ta masa ni yoli ban kinal. Ahí con lahbo kun mila bilchi. Asho bin Satanás oliaglan shiyak an musa satilep anima. Asho Dios olagan emtaka jik sabat masa nil bish ot sagan yu. Asho bin diablo chi. Ol yum chahkampat ayol hunka ichangahab. Takwal, ol yap sia ilta masan el tiempo. Asho tayichans despacho Dios, ata ol la cholbita he chamnak, niva kiel kochi de malas yel kochi. Masan il malas bita changum yik inal tahunil nge, ol yum chahkampate taskal hunka ichangahab skengil gonyo. Paltada hun ak sachang yet hun ak yoli ban kinal adios ol kahna yedeb yiko abin ol sukan el yalsate ata mangsha las chamel ok el kuskolal mangsha pashlah ya elal yuto masan il tas ait ayik yalan toshosh ek bati asho ebol akta mangsha las tsoch hun oklus yuhe mangsha las tsoch yoku yuto adios kahal yet Cristo olak an sakil kinal taeb ol ochkane ya halil da hunel nge ata ay tetets agan kinal da hunel nge mang shalas kata Dios ayosh ayibange ol ochta sialan Jesus ay bay staking tial tatos ganae koto kabe yuko kap huna ay hun tsagan kinal da hunel nge aton huna tsahi da nabange valyel tosholin hashok teba jikets kana bahan taswala Valyel swaldayesh ay tsaban in lol nel siagan bash ochbing in chekan kotep da skol hato nepchi ay skinal da hunel nge mangol pat kanep da sielal tosh iskol chahele da yol skap chamel ischan skinale aton huntik yab ishal Dios Icheshkap da huna bishtik adios ishbuan masanil atsagan kukinal shahanong yu skal tayesh tosial kohta kan elving yetas naving da kibang akomam Dios bachne yo valils konisoch kobat aving adavin skal koba yutoang eving ko Diosal mang ichog ishutes babing adang mas kana bajeje iskulehe bichas gana ichong takomasanil ish och komul da Dios yuto ishkokule ichatas konibe mas kokana baje Dios Sial chang Biblia vachoms kokana baje check na bil comandos palta ta ay hunok punto mas kokana baje soch komul tay yuchi vachom te vachon konani son kolba te meba palta masial kolah ban kovachil icha Dios satna kon nahat ko kalye Dios techukon palta te shahanon yu Dios yuchi ayuninal ischamku
Tatachukal ska servil o kochako toho laton chamel da hunilnge. Faltahon silap sia Dios tayon, akok inal da hunilnge, yutohun shu escaje Cristo Jesús aton bin kahal. Ada San Juan 3 ishial Jesús tabing Nicodemo toyo valil alhida shaydal yik chask inal da hunilnge. Ichon pasta yo valil son alhida shaydal yik son ochunina log Dios. Yo valil skocha Jesús yik siak lahbo komul. Tatos konibe son ochunina log Dios, soch Jesús kokolu malo. Sial kalan ichatik a Dios. Mami nachko Diosal. Kohtak to ahmulong, iskak pital tayach. Yuhwal Dios tayach to a Jesús, isyap siel kuk eshulo kayik ischam datekulus. Sin nibe, to a Cristo tsoch kahan ta pishan. Tsochin kolu malo, bajalilog. Yuhwal Dios tayach, mami. Yuto isharosh din pishan. Amén. Tato ay hunuk ischa Cristo das pishan, sganas yota que Dios sigla bil, ay oshetas yolis kule hun, to siak lesal akomam Dios. Shabil siak och chikin, das lolo nel Dios aton chang Biblia. Yoshil, vats na tas yute small bans bayet hun sang shweb, tsagan val och Dios das kol.